อต้อนรับกลับเข้าสู่จูเกลเกมมิ่งนครแห่งราชาวันนี้เข้าอยู่ EP7 กับ Hogwarts Legacy ภารกิจเราจะทำอะไรนะครับหนึ่งนะแค่วันเดียวฉันลืมแล้วว่าจะทำอะไรพอแล้วกับไอ้ของร้อนๆไปดูภารกิจดีกว่าภารกิจไปต่อสู้กับไปเจอกับไปนี่ดีกว่าไปที่แมปแล้วก็แมปลูกโอเคมันปักไว้แล้วเราจะออกข้างนอกกันผิดทางถึงเวลาออกข้างนอกวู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 สักพักเดี๋ยวจะทุบกันหรอกตอนแรกมันเป็นสีเงินนี่ทำไมเขาปรับเป็นสีทองแดงด้วยเว้ยหรือมันเพราะแสงวะไม่มันเป็นเกาะทองเหลืองคุณผีสวัสดีค่ะเต็มไปหมดเดี๋ยวก่อนมีอะไรที่ยังไม่ได้อันนี้หรือไม่เวทมนต์จำได้ว่ามันห้ามหายตัวในโรงเรียนไม่ใช่เหรอนึกว่าเขาจะเล่นเฉพาะตอนกลางคืนซะอีกกับถ้าไม่กดพี่เรียนดุสมควรเขาทำมาให้ดีๆไม่ชอบอะไรพี่เรนเปิดแบบคือขายปูอีกที่หนึ่งศูนย์โรงเรียนอะไรนะคาบวิทยาฝึกสัตว์พิเศษใช่วิชาฝึกสัตว์พิเศษไปเดินไกลมากแวะไปที่โรงนกฮูกก่อนแล้วกันมูสใช่มูนโซนด้วยจริงด้วยลืมชื่อฉันนึกถึงมูนคราฟอันนั้นมันพวกหนูน้อยสัตว์ตาป้องแป๋วมากแบบตาโตเบิกกว้างน่ารักในเวลาสัตว์พิเศษทั้งหมดตอนมันไปออกมีลูกนะตัวนี้น่ารักสุดละ ตัวอื่นคือแบบทำไมมันหลอนๆมูนโซนฟาร์มแล้วก็ฟาร์มถึงสักทีไหนมีอะไรให้บอกลอกแถวนี้บ้างโอเคไม่มีไปติดโอ๊ยนี่เปิดทีหนึ่งสีทองเซ็ตด้วยมีไหมไม่มีแล้วอยู่ข้างบนเลยโรงนกฮูกก็ยังสงสัยนกฮูกมันเกาะอยู่ตรงไหนบ้างวะคือถ้าเป็นในภาคก่อนมันจะมีช่องให้นกฮูกเกาะเต็มไปหมดเลยคือมันเยอะกว่านี้แหละคือเขามีช่องแบบทุกชั้นจะเป็นช่องให้นกฮูกเกาะแต่ในเกมนี้มีให้ช่องแค่นี้เหรอก็มั้งกับนักเรียนหลายร้อยคนเกือบ1,000 คนไหนมีอะไรอีกไหมจำได้ว่ามีหน้าเนี่ยเดี๋ยวสิเร็วกดมาทำอะไรคะส่งจดหมายเหรอเกือบ
Revelio. ไปแล้วไปดีกว่ากลับแล้วว่าตัดไปตอนที่จะถึงเลยดีกว่าถึงระหว่างทางเราขอแวะบ้านของแฮกวิดหน่อยแล้วกันบ้านที่ระลึกแต่นักแสดงผู้ลาลับเห็นเพราะว่าไม่มีสุสานอยู่ตรงนี้นะนี่ไงป้ายสุสานแต่นักแสดงลืมชื่อขอโทษด้วยดูสิแล้วเข้าไปสำรวจบ้านกันดีกว่าฉันป๊อปปนทุกอย่างจริงๆนี่เก็บไปต่อเอาล่ะเราก็มาเจอกับเนสตี้สักทีเส้นทางไม่โคตรยาวไกลเลยโอ้ย It is good to see you, my friend. สวัสดีค่ะเพื่อน Hello, Natty. How are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? อยากจะรู้ความลับของฉันนั่นเหรอบอกก็ได้ They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. ฉันจะไม่นั่งเฉยๆแล้วดูมันทำลายบ้านหลังใหม่นี้ของฉันหรอกนะแต่มันอันตรายนะเพื่อน Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. อย่าชนสิอย่าชนนะ I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? ภารกิจต่อไปขอแป๊บนึงนะปนบ้านแป๊บ Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home.
especially when I'm inside with your little sister. I'd rather scrape cauldrons than work with muggles. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Oh, that's enough. เป็น I'm เรื่อง too การเชื่อ tired เลย for ครับ your เสือกเรื่อง stories ชาวบ้าน You stay right here where I can see you. Now, why don't you do some เปลี่ยน more เสื้อผ้าก่อน jobs for me? เดี๋ยวค่อยขายของบวก40นู่นแน่ไม่มีอะไรใหม่อันอื่นไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะไรเรามาเป็นคอตูมเรายังไม่ใส่จนกว่าจะหน้าหนาวชุดสีขาวนี่อยู่ข้างนอกเราต้องผ้าคลุมสวยๆอย่างนี้เสื้อข้างในไม่เข้าเลยเอ๊ะ แฟชั่นต้องมาแฟชั่นต้องมาหมวกช่างมันแว่นตาเอาไปด้ามจับไม้กีสิทธิ์กลับไปชั้นเดิมก่อนแล้วกันมาแล้วขายของค่ะก่อนจะไปทำช่วย What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. มีอะไรขายบ้างคะ What do you have for sale? What can I help you with today? อุ้ยต้นเกมมีน้ำยานี่หายากขอซื้อก่อนแล้วกัน yes, a wonderful choice. ขายค่ะ I'll have no trouble selling this. Thank you. เดี๋ยวซื้อไม่กี่อย่างแล้วค่ะแต่ที่เหลือหนูมาขายค่ะ I hope to see you again sometime. ค่ะขอบคุณค่ะไปช่วยป้าเขาก่อนค่ะป้าคะหนูมาช่วยแล้วค่ะเห็นจำได้ว่ามีของนี่ I never thought Ramrock's loyalists would go this far. นะแป๊บนึงนะมันโหดมากเลยอะตอนเล่นฮาร์ดอะภารกิจแกมันโหดอะ They must have come this way. Think! มาแล้ว I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Allow me to... อุ้ยตายเร็วจัง แค่คาถาสะกดนี้ไม่ถึงกระตายหรอก I'll watch the light go out of your eyes. รู้แล้ว Take me down. โอ้ย Anywhere with you. You something else? My dead body! อ้าวฉันตายเลยเหรอทำหน้าต้นเกม I'll watch the light go out of your eyes. ลุงเดินผ่านอย่างนั้นเลยเหรอลุง Oh, I'm gonna be. China! We can hold them off! มัน I'm not แก going ทำแสบ anywhere. มาก Take this! You're down to my dead body! อยู่ไหนอีกมานี่อี้เมื่อกี้แกทำแสบไว้บ้างเอาหน้าต้นเกม What ฉัน on ยัง earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. ยังไม่อัพสกิลอะนะก็นิดนึง นิดนึงคือก็มีคนอื่นที่เขาเล่นไม่ตายอะเนาะแต่ยังไม่อัพสกิลอะเนาะนิดนึง Are you alright? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills.
Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. ทำงานวิจัยเหรือคะปริยาใครคะปริยาทำไมชื่อดูไทยจัง You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. อ๋อเมียป้า You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. อยู่บ้านสลิตรีขนาดนั้นแถมมีเกียรติอยู่ในอันนั้นด้วยบางหอผลงานอะ Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. ฉันเชื่อว่าเขาสร้างพวกมันขึ้นมาเพื่อให้ความบันเทิงแก่เพื่อนๆสลิตรีของเขาชอบปริศนาต่างๆแล้วบทสอบฟังจนสนใจก็ใช่สิคะก็มันให้กระเป๋าแล้วนี่นะ จะไม่ได้สนใจได้ไงก็มันให้กระเป๋าเราเนี่ยนะ I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. ได้ค่ะตรงนี้เนอะเร็วสิค่ะเอาลืมไปเอาของก่อน This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. ไหน My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. ป้าเป็นนักโบราณคดีป้าไม่รู้ได้ยังไงคะ Merlin's beard! แต่ว่าอีกอันหนึ่ง Flames make the pyre sink. ผิดอันนี้ผิดกระถางอีกแล้วทันไหมวะ It's so tricky after all, Merlin. Merlin's beard! How beautiful! What a day. I can hardly believe it. เอาละ
แล้วต่อไปก็ไปคุยกับป้าต่ออีกรอบหนึ่งครับป้า I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. ครับป้าจะรีบแก้ไขปริศนาให้เต็มที่เลยโอ้ยมืดจังเลย Lumos. ไปอย่างนั้นเลยเหรอเอาป้าไปอย่างนั้นเลย Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. ฮะ ไม่มีเหรอ ไม่มีคำแปลเหรอ แปลไม่ทันเด้อ ไหนภารกิจต่อไป อันนี้ไล่ Incendio ใส่ศัตรู5 คน อ๋อ ยังไม่เคยกิ้งเลยค่ะ ไปกันประลองไม้กายสิทธิ์กันดีกว่า แมปฮอกมีดฮอกวอร์ดเจอละไหนทางเข้าเจอละจุดวาร์ปพิ้วมาถึงแล้วไอ้หนูลูแคนฝึกกับหุ่นซ้อมกัน Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? ได้ That เอาเลย would be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. ดูค่ะแถมกูต้องไล่ช้าๆด้วย That's it. เป็นไงคะคอมโบเร็วสิลงมาเร็วเรียวโซปิ้วเรียกมาแล้วก็เผาไฟ Good one. เรียกมายิงเผาไฟยิงลอยขึ้นยิงเรียกมาเผาไฟยิง Nicely done. หมดยัง Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. ทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีเธอ Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think Maybe twice I before could challenging wait. you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. ขอต่อค่ะ Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? แน่นอน I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a เราจะบอ partner? กลาน้องแล้วเราจะบอกลาน้องแล้ว Yes, Natty. Then let's get started. ลืมเซบาสเตียนเก่งกว่า We can make this a real victory. That's the spirit. มืดมาก
แต่ตัว Like a winner. โอ๊ย Arresto momentum descendo. That's all you've got?กิ้งกิ้งรัวๆกิ้งรัวๆกิ้งมาทางนี้สิลูกกิ้งมาทางนี้กิ้งโอ๊ยเดี๋ยว Arresto momentum. Expelliarmus. Lumos. โอ๊ยมองไม่เห็นโว้ยโอ้ยโอ้ยหินไปปีโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย หมดแล้วยาหมดแล้วลูกสุดเอาไปโอ้ยไปกลางบาลีกันโอ้ยทำไมแกกลางบาลีกันนี่บักแล้วเจ๊ขอบคุณเจ๊บักโอ้ยยากูหมดพอดี People can't watch the duels. What a victory! You've won the tournament! กันนิดหน่อยค่ะรู้สึกเป็นเกียรติค่ะ I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. เขินจังเลยค่ะ รู้สึกเขินจังเลยค่ะ Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Yes. แล้วน้องก็หมดบทแค่นี้แล้วน้องก็จะมานั่งซึมเศร้าเหงาทุกข์อยู่คนเดียวอยู่ตรงนี้ทุกวัน ไม่นะลูกเกน Lost to a new student? I didn't see that coming. You can't be beat, can you? ก็ชนะอยู่นี่ไง Shame it's over. I was just getting started. โอ้แต่ละคนดูปากแซบทั้งนั้นเปิดยังวะเปิดแล้วขโมยของปุ๊บของจากกว่าเดิมแมวภารกิจเสร็จยังวะไหนเฮ้ยได้แล้วขอไปเอาคาถาก่อนนะคะ Expelliarmus ไปที่แมปอยู่ไหนอยู่นี่อันนี้ห้องเรียนป้องกันตัวจากศาสตร์มืดห้องเรียนวิชาคาถาห้องเรียนศาสตราจารย์วิกก็ยังหูไปอยู่ผิดที่มาถึงห้องเรียนแล้วค่ะอาจารย์ขากดรในแมปสิกดรอใช่ค่ะกดปิด
มันผิดตรงไหนวะก็กดถูกแล้วนี่อาจารย์ I ค่ะ hope หนู you มา were able to take care of everything I had asked you to do. ได้แล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวช่วยฝากอาจารย์ Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Expelliarmus Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. โอเคเรียบร้อย You seem to have the right attitude. But keep practicing. Expelliarmus may save your life someday. เป็นไงบ้างคะอาจารย์ Still at it, I see. Incendio. ก็คุยขาไปแล้วค่ะ ได้คาถามาแล้วโว้ยภารกิจต่อไป ไม่มีการบ้าน ไปหาคุณโอลิแวนเดอร์ที่ฮอกมิสแผนที่วาร์ปอย่างเดียวเลย ดูทางเลยค่ะ คุณลิเวอร์เดอร์คะ อันนี้คือภารกิจของบ้านเลวินคอร์ต้องมาเจอกับคุณโอลิเวนเดอร์ เพราะของบ้านเท่าที่เราเล่นมีของเซริทรีนกับฮับเฟิลพับเมียวบ้านเซริทรีนจะไปเจอกับเอลฟ์ประจำบ้านส่วนบ้านฮับเฟิลพับจะไปไอคุกอาคาบันอันนี้มาทำภารกิจกับคุณโอลิเวนเดอร์เริ่มภารกิจเลยค่ะเราโรเทคแบบ Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. ฉันสมมติว่าเธอจะช่วยสืบเรื่องเล็กน้อยเรื่องหนึ่งให้ฉันหน่อยได้ไหมอ๋อเห็นหนูเป็นคนขี้เสือกหรอคะ นี่ไหมจะได้ประโยชน์จากการถ่อมตัวนิดนึง I don't know, Mr. Ollivander. Perhaps Professor Fig overestimates my abilities. Oh, I sincerely doubt that. Eleazar Fig is not one for false flattery. If he believes in you, there is good reason. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. ฮะ อ๋อเหรอไปเลยกัน I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on. Ah, you've brought hope to this old one-maker's heart. Professor Fig was right.
You are a remarkable student. สำหรับ EP นี้ขอจบไปก่อนก็แล้วกันแล้วเราจะทำภารกิจใหญ่ใน EP หน้า Adios